Tu li vidi? Li vidi? No, sur tiu bildo vi povas vidi triskel laŭ la kelta dum la kelta periodo. Donc le triskel estas tiu signo. Donc le triskel estas la plej malnova. Oni povas trovi tion sur la vortaro Larousse. Vi vidas antaŭe ne nun en la nuna eldono. Vi povas vidi kaskon de keltoj kun tiuj desegnoj kiuj estas gravuritaj sur la ekstero de la kasko de tiu soldato. Donc, ĉi tie sur la bildo vi povas vidi triskel denove, sed ankaŭ tio. Yes, tio estas croĉo, estas croĉilo, hoko, oni povas diri en Esperanto hoko aŭ croĉilo. Bon, sed tiu croĉilo estas donc la litero so. Et kiel José diris, S. C'est ça. Yes. Donc, tio kion mi havas en la mano estas un S. Kiam ni un S. Ne, un S. Donc, tio estas un S. Ofte oni povas trovi tiun vorton en la krucvortoj, yes, ofte. Bon, poste tiu triskel povas esti laŭ tiu direkto horloĝo, laŭ la horloĝo direkto, sed ankaŭ laŭ la horloĝo kontraŭ direkto. Do mi devas rigardi. Yes. Voilà. Donc, tiu triskel iras en tiu direkto. Donc, laŭ la horloĝo direkto. Tiu ne, li iras en la alia direkto. Donc, horloĝo kontraŭ la horloĝo direkto. Sed ekzistas vorto por nomi tiun aferon. Mi devas uzi tion. Mi faris tion. Estas do, vi estas la agresanto, mi estas la kavaliro. Kaj mi havas la blazono. Ofte la blazonoj vi povas vidi sur la folio kiun mi disdonis. Foje la blazono estas divita en du partoj. Ne ĉiam la plej malnova estas unu parto, sed aliaj estas en du partoj, foje en kvar partoj, en ok partoj,
l'aula la diversaj familioj. Do, flanko por la agresanto. Do, kiam mi havas tiun aferon, tiu parto estas la dekstra parto. Tiu estas la maldextra. Do, estas skribita la maldextro. La agresanto rigardas, por li estas la maldextra parto, donc estas la maldextro. Bone. Ĉi tie estas la dextro, la droite. Bon. En Esperanto, la maldextro, la dextro. En la franca lingvo, la dextre, sed la alia parto, c'est senestre, mais ne estas o vorto, non, ne estas o vorto, estas adjektivo, senestre. Non, on y povas skribi senestre ou senestre. Estas du eblecoj, senestre ou senestre. Bone. Donc, dank al tiu afero, ni denove uzas du diversaj vortoj. Dextre, la dextre et la senestre. Bone. Donc, tiu movo oni ankoraŭ povas diri, estas la horloĝo direkto. Donc le triskel estas kiel oni povas diri, oni diros dextrogir. Le triskel en tiu direkto li estas dextrogir. Estas erarogir. Estas I. Dextro, ne, Y. Ne, mi correcte skribis dextrogir. I. Kaj la alia direkto estas senestre ou senestre. Senestrogir. Donc, se ou se, on y povas skribi senestre ou senestre. Bone. Donc, fine. En italien, est-ce que gauche n'est pas sinistre? Oui. Ça vient du latin. C'est les Romains, quand ils avaient des corbeaux à gauche de leur armée, c'était sinistre, et de là ils ont dit senestre. Oui. Mais on est encore existas multe pli malfacila teknika vorto, oni povas diri do tiu direkto dex estas latina vorto dextrorson, c'est ça. Dextrorson. Dextrorson signifas laŭ la direkto de la horloĝo. Donc, de Schraube, une vis. Schraubeca. Le dextrorson, donc, estas tiu direkto. La alia direkto estas senestrorson. Sed estas vere teknikaj vortoj. Ili estas en la vortaro. Li povas legi ilin. Plus simple, on y pourra dire le sens horlogique et le sens anti-horlogique. Voilà, yes. En Esperanto, on y povas diri donc dextruma. Dextruma aŭ maldextruma. Tie estas dextruma
au maldextruma. Alia vorto estas ankaŭ ŝraŭbeca, selon une vis. Ŝraŭbeca au malŝraŭbeca. Horloĝo direkta au horloĝo kontraŭ-direkta. En la franca lingvo estas dextrogir ou senestrogir. C'est encore existas alia vorto, ankaŭ en Esperanto, la livo. Donc il y a aussi encore senestrogir, mais encore égale levogir. Donc vi imagas kiun laboron mi faris. Se vi havas demandoj, petu. Donc, fine, vi rigardis, kiam vi rigardas la bildon, vi havas triskel, vi havas ankoraŭ, sed la vorto ne ekzistas, kiam estas tio, la vorto le biskel malfelice ne ekzistas. Oni devas diri unes, ne biskel. Mi montris diversaj poŝmarkoj de la insulo Manxo, sed ankaŭ mi montris la emblemo de la naziuloj, se oni povas diri. Donc, la vorto, oni povus diri, donc, tiu signo, le quadriskel, ĉu ekzistas? Estas la svatiska. Oni povas. En Esperanto, jes, kial ne? Svastika, jes. Sed en la franca lingvo ne. Estas alia vorto, la vorto, la preciza vorto de tiu signo estas le, ne la, le, svastika. Oh, le swastika. Ancora tiu signo povas esti en la dextrogir au senestrogir. Donc, se mi devas fari, oui, comme ça. Voilà. Donc, estas du direktoj. Raymond, sed mi pensas que la unua signo de svastika en la indiaj religioj estas la dua, kiu estas do levogir kaj ne dextrogir. La nazioj faris la kontraŭon. Ah oui, yes. Sed mi vojaĝis kvarfoje sur la Himalaya montaro. Cetere mi forgesis, sed mi aĉetis des boutons. Mi plus memoras la morton. Mi aĉetis boutons, kaj sur la estis desegno, kaj estas foje ofte tiu signo. Sed estas hinda emblemo. Venas de la religio. Yes. Alia demando, Remo. Vi diris que la triskeloj estas
dextrogirai di diru, sed mi sur la bildo de tiu fenestro, oni vidas che la dextrai triskeloi estas mal dextrai. Vidas? E La maldextrai estas dextrai, kaj la Yes. dextrai estas mal. yes, Kaj oni ankaŭ oni havas mono kun unu. Do yes. la gotikaj arkitektoj faris simetrioj. Sed estis venas de Francio, scribis la nomon de la monaĥejo sur la dorso de la bildo. Estas monaĥejo en Isère. Mi neniam vidis ĝin, sed estis artikolo pri le Triskel, kaj oni diris jes, sur vitralo de monaĥejo oni povas vidi tiujn apartajn desegnoj. Bone, do vi rimarkis ke Esperanto superas la aliajn lingvoj, ĉar ĝi estas krea, eĉ luda lingvo. Se vorto mankas, vi kreas ĝin. Tio, kio ne eblas en la aliaj lingvoj pro siaj maltuŝeblecoj. Alia ekzemplo pri la samvortaj substantivoj. La samvortaj substantivoj estas la vorto en la franca lingvo, estas vortoj epicène. Vortoj epicène. Kio estas vortoj epicène? Estas la foje la vorto de la vir sexulo kaj de la in sexulo similas. Exemple, la aglo. La aglo. La muso. La muŝo. Kaj tiel plu. Donc, estas multaj vortoj en la franca lingvo, oni ne povas diri, oni devas diri un aigle femelle, une femelle d'aigle. En Esperanto, aglo, aglino. Et le petit, aglido. La vorto ekzistas en la franca lingvo. Aiglon. Mais la femelle n'existe pas. Estas stranga afero. La bebo ekzistas, la patrino ne ekzistas, la patro ekzistas. Ankaŭ pri la musoj. On dit la souris. La souris. Et le mâle, c'est la souris. Et le petit, le souriceau. La vorto existas. Mais la femelle d'une petite souris, Sourisette. Donc, ankaŭ alia vorto kiun mi devas diri estas la poefago. Poefago. Ĉu vi scias kio estas la poefago? Ne? Poefago, c'est le yak. Ah ouais. Le yak. Donc, kiam mi estis sur la Himalaya montaro, mi havis okazon trinki jahurton. Jahurton de poefagino. Yes. Sed en la franca lingvo mi devus diri jogurt ou yaourt de yak. Tio kio estas idiotaĵo.
en la tibeta lingvo, char mi demandis, en la tibeta lingvo, la poefagino nomigas dri. Bon. Poefagino en la tibeta lingvo. Sed tiu vorto ne estas agnoskita en la franca lingvo. Tial Esperanto pli efikas. Ĉar mi povas diri, mi manĝis aŭ mi trinkis jagurton de poefagino. En la franca lingvo, mi devas diri, j'ai mangé du yogourt de yak. Non, fine pri la triskel, donc on y devas diri le triskel dextrogir, donc la blazono kiun vi vidas sur la Chitie, Trinacri, ou sur la blazono de la insulo Manxo, estas un triskel dextrogir. Bone. Alia afero. Bon, ok. Ancora havas tempon. Estas por José. Se filmoi temis pri invado de fantasiae estuloi, reptiliae au tentaclae, quelcae temis pri gigantae formicoi. Evidente, carno mangiae, malfeliciae terranoi. La loĝloko des habitats de sociae insectoi interessis min. Sed antaue mi devas fari exter temajon in digression. La fama fabelo de Jean de La Fontaine, la cicado cae la formico, estas honta mensogo. La fabelisto ne povis imagi tian renverson. Mito sincas, cul sombre, la formicoi estas mal laboremai. Mi legis tion sur la journalo Le Soir, sabaton 3 de oktobro 2015. Insectofacistoi usonai observis, filmis formicoin dum 3 semainoi. 20 formicoi estis observitai. Oni gluis 4 coloroi sur la dorso, se oni povas diri, sur la dorso de tiui formicoi. Oni constatas, la facistoi constatas tion. 4 aroi facigis. 20, donc, en la gruppo, dudec far zorgis pri la regino cae la ovaro, le couvain des œufs. 20 far pri la regino cae la
ovale. Dudexes estis labor formicoi, des ouvrières. 62 ne estis facistoi, ne ili estis plur tasculoi. J'étais donc plusieurs tâches, des manœuvres. Polyvalent. 62 estis donc ne qualifiuloi, non qualifiés. Sed la plej grava nombro estas tiu nombro 103 aŭ la duono de la formikejo faras nenion, nek dum la tago, nek dum la nokto. Senfaraj, donc inactive, ili restas ankaŭ senmovaj. Por nutri sin, tiu impona grupo petas nutraĵon al la laborformikoj, kiuj elstomakigas, formas eron de sia nutraĵa porcio. Fino del extertemaĵo. Estas surprizeĝo. Revenu do a la insektejoj. La formico, la fourmi kaj la ejo estas la fourmilière. La. Et atentu, ne le fourmilier estas alia afero fourmilier estas formicurso. Le fourmilier formic urso. Bone. Donc, estas la unua. La fourmilière. Alia insecto, la guêpe. La vespo. Vespo, en espéranto, vespo. Le nid, la nesto de la vespoi, c'est pas la guêpière, c'est le guêpier. Moche. Le guêpier. En espéranto, vespejo ou vespujo, ofte vespejo. Formikejo, vespejo. Facile. Le bourdon. Bourdon estas bourdon. Le bourdon. La vir abejo. Il n'y a pas, ça n'existe pas. Tamen la bourdoi, les bourdons sont nombreux. On est multfoje vidas tiun insektoj. Donc, ili havas neston, car ĉiun jaron oni revidas ilin. Ne. Donc, en Esperanto, mi fabrikas la vorton. La bourdon, la bourdejo, tout simple. Alia vorto. La danĝera
le frelon. Donc, en espéranto, c'est crabro. Crabro. Le frelon. De nove ne existas en esperanto, yes, cabreo. Le termite, che a me estis en Africo, mi voyagis en Africo, ne en tuta Africo, sed en apartajn regionoj, mi ofte vidis termitejoj. Donc, la ununura insecto estas le termite, pas là, le termite. Et c'est la termitière. De nove, oni constatas la potencon de Esperanto. Estas por ridi. Ah, le chat. Li gajnas multan monon kun tiuj desegnoj. Tre facilaj desegnoj. Bone. Do, alia surprizo estas la nomoj de la piedparoj, de paires de pattes. Angviso, donc angviso estas lacerto. Angviso, c'est un orvet. Angviso estas lacerto, c'est un lézard. Sed estas lacerto sen piedoj. Donc, tiu vorto sen piedoj estas apod. Apod. En Esperanto, tout simple, sen, un vorto sen pieda. Estas adjektivo, donc égal sen pieda. Kiel vi faris antaŭe, vi tuj komprenas la vorton. Apud, vi ne povas kompreni. Jes, se vi legas la vorton plurfoje, sed se vi vidas tiun vorton por la unua fojo, vi ne kapablas kompreni. Ne. Sed